Bang, gak doyan bang. Bang lagi ngapain? Lagi ngupas tangkil. Apa sih itu tangkil? Kalau kata orang meninjau bang. Oh, melinjo. Iya. Itu buat apa bang itu bang? Nih kulitnya ini bang. Asem bang. Oh, bisa sayur asem juga ya bang? Iya bang. Bisa buat sayur juga. Campur Gitu, daging Bang. nih enak bang. Oh gitu bang. Nah, 15 kilo aja daging. Buset, banyak banget bang. Bang, abang punya KTP bang? Kagak bang. Lah, kok bisa bang? Ya kagak ada yang bikinin bang. Nah, ntar ditangkap Satpol PP bang. Kalau nggak Biarin punya, lah bang, pasrah aja bang sama yang kuasa bang. Loh, kenapa bang bisa nggak punya? Ya emang ngapa bang? Bakal apa bang? Ya, Nanya-nanya, Bang. Identitas mah perlu bang. Kenapa abang nggak punya KTP? Ya nggak ada yang bikinin juga bang. Iya, kenapa maksud saya? Ya kagak ada duit bang. Abang punya KTP? Kagak bang. Loh, kok bisa? Ya tahu ada yang belum ada bikinin bang. Loh, kenapa bang? Ntar ditangkap polisi bang. Ya, ya gimana bang ya? Ya Harus punya KTP bang zaman sekarang mah. TP bakal apa bang? Bakal kawin ya bang? Itu kenapa abang bisa nggak punya KTP? Ya kagak punya. Iya, kenapa? Hah? KTP Depok kagak ada. Loh, lah emangnya abang orang mana? Orang Peneglang. Pantesan.